tamna, valim, milim, innlim kibawlte pen unaupa tangval Khupi Leitan in tutung lockdown sunga a bawl ahi a, tami pen kizo ciang nai lo, a rong a bangma kipia nai lo a, hi, kilakhia zual ahi. Koi tawh bang, tami bang, tam banga innlim, valim deih a, a lei uten zong amah tawh kithuza a, tam bangte ngaiven thei ding ahi. Tu-in tamna Pa Ginlal le upa pa in cing tungtawna phe a bawl ding uh tu laitak a buaipih lellel uh ahi. Khatvei cianga a thupi khat, phe thupi mahmah, a hoih mahmah khat a hing bawlkhiat ding uh ci zong i lamet ahi. Koi tawh bang cing a pat ahi ai, singtangpa van i deih leh kuang, khanglui lai-a an nehna kuang te zong amaute kuang ah zong order thei zing ahi. A lim zong i et ding uh. Tuate na deih uh ahih leh amaute tawh zong kithuza a order thei zing ding ahi. Tami ahi, khanglui lai-a i pu i pate an nehna kuang singa na kisui, tu khanga kimu nawn lo ahi a, koi tawh bang, tam bang khanglui pu le pate an nehna kuang i deih leh tami Pa Ginlalte innkuan in a bawlkhiat uh hi, a bawl uh hi a, amaute kungah kithuza a mu thei ding ahi. Tamna innlimte ahih leh unaupa Lunthang in a bawl ahi. Tam bang a khutsiam i gamah mi a tawm lai-in tuni-in Pasian in i ci banga khutsiam bawl theihna tuamtuam ang piate zia in zong Pasian min i phat sawnsawn uh ahi. Tamna belkhu singa kisui ahi. Hoih mahmah, etlawm mahmah ahi. Tua le tamna zong design tawm khat hing kibawl kizo siang nai lo ahi. Tami ahih leh Leitan Vangkhua ahi a, innsuana khutsiam silbawl siam ngentang ahi uh ahi. I sia lama valim, innlim, pu le pa an nehna kuang cite vel a kibawlkhiatna tami khua ahi a, a khua zong etin Zo khua mahmah ahi. Tami ahih leh hausapa in ahi. Tami khu i pu i pate hun lai-a an suna an a bawl uh ahi a, tulai COVID-19 te zia in sil dangdang a buaipih uh leh tami buaipih man nawn loin enkol lo na om a, tuzan ni-a gua tampi ang zu zia in a sungah bang tui a kivei ahi.